Hello, Mimi, bang la sa ding? Zangkhial Ken. Oh, Zangkhial Ken maw? Suak taktakin nong sa uh le maw? Oh. Suak taktakin sa ziahziah uh maw? Ok. Tau le. Topa in Samson tungah hatna pia a, kumpi nekkhatte a kam panin balkham in, dai khang pen tawh a ngal tampite thalum in hong zo lel hi. Hi zong numei khat hangin a nuntakna hong bei. Ngalte khuasung tungin bawlsiatna lianpi thuak in, thil haksatnate a thuak khit ciang a nuntakna hong bei hi. Topa hong piak tuina siamna hatna tha langal Topa a dingin zang ni. Ama minthanna dingin i khangno hun late zang kei ni uh sanggam. Topa a dingin zang ni. Ama minthanna dingin zang ni. Sanggam aw, na lungtang lungngai dih in, Topa hong piaksa na talente zangkhial kha in, zu le sa khang thing uitete sungah nuamsa in na um kha hiam? Samson bangin Topa hong piaksa thuphate, numei khat le zu le sa thupi sak zangkhial in, na nuntakna tampi mual liam in, na zangkhial kha hiam sanggam? Topa hong piak tuina siamna hatna tha langal Topa a dingin zang ni. Ama minthanna dingin Topa hong piak tuina siamna hatna tha langal Topa a dingin zang ni. Ama minthanna dingin i khangno hun late zang kei ni sanggam. Topa a dingin zang ni. Ama minthanna dingin Topa hong piak tuina siamna hatna tha langal Topa a dingin zang ni. Amen.